Pa Pasian in ah worship team te hong zatsak ahih manin ah, ei i talent tuamtuam hi in ah, Topa min tawh amah phatna, ko lamte pau le kam dimdim a phatna hong zangsak Pa Pasian in minthanna tang ta hen. Tuni in ah Khristian nuntakna tawh kisai nam kua testings, Pasian in hong sinna nam kua cih tua Khristian nuntakna a picing zaw deuh nuntakna lunggulhna tawh kong teel hi in ah, bangbang hileh a Lai Siangtho na na sim ni in ah, hiah Lai Siangtho i sim masak nading Korintu, Korin khak khatna a lian 10-na hi in ah, a lian 10 a neu 13-na hong sim ding hi ing. Ken hong sim ning in ah, James pen, Jakob pen simkhawm ni in ah maw. Ken Korin khak khatna a lian 10 a neu 13-na. Na tuah uh ze-etna khempeuh pen mite tuah ngeingei mah ahi hi. Pasian in citakin a thuciamna lenkip ahih manin note thuak zawh loh ding ze-etna hong tuaksak lo ding hi. Ze-etna na tuah uh ciangin zong na thuak zawh nadingun thahatna hong guan ding ahih manin na suahtak zawh nading uh lampi hong zonsak ding hi. Tua le James a lian 1-na, Jakob a lian 1-na a neu 1 panin a 4 zo i vekin a simkhawm ni maw. James a lian 1 a neu 1 panin a 4 zo simkhawm ni leh, Pasian le Topa Jesu Khrist nasem keimah James in leitung mun khempeuh ah a kithehthangin a om minam 12-te tungah hopihna lai ka hong gelh hi. Sanggamte aw, thuhaksa tuamtuam na tuah uh ciangin lungdam nadingin ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kize-etna na tuah uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun a tawntungin a kip nuah un. Tunun pilna khat, pilna simsuk lai ni maw. Pilna a kisam na om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah Pasian dikin cing mahmah ahih manin a hong pia ding hi. Pa Pasian in a kammal i simte thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah pawlpi tawh kisai khatna, tukum panin ah ZCC Columbus in ah kei sepna pen Development Associates International kici in ah, kei senior consultant ci in ah consultant hong zat uh hi a, staff hi le ung bel, tua DAI pen in ah a staff-te a khasum a piak uh hi in ah, a zonsak uh hi in ah. Ahi hangin ah senior consultant ciangciang pen ko le ko ka khasum uh ka zon uh hi in ah. Ahi hang ko Zomi laka ka paipai hang un ah, khasum gen ngei loin, sum khatvei zong gen vet loin tua kum 10 val a pai khin ka hi uh a. Ko Pasian in ah hong sik toto lel in ah, tua lakah tukum panin ah hiah Columbus ZCC in ah kei tawh kisai in ah khasimin huhna hong pia na hih manun, DAI zum ah na khak na hih manun ah, tua upate, siate, tua ciang a mipite mahmah zong, pawlkhat a za lo zong om kha thei in ah, tuate tungah lungdam. Tuzing in ah i pawl cin deuh ni in ah ci a hong ko ka hi uh a, Friday nitak a koh theih hi in ah, ahi hang tuni in ah tawmkhat pawl cing zaw deuh leng ci a tuni in ah hong ko ka hi a, tua ah lungdam hi ung. A diakin ah ka zumte un ah a sum kei a ding tawh kisai tam ta leh tawm ta leh amau na na awlmawh vet lo in ah, amau bel hong hanciampih mahmah in, a diakdiakin Zomi laka kihel zaw deuh ka hih manunah, ka president nu bangunah, no na thei uh, na kep uh thu pen Zomite bek a dingin pammaih lua ci ahi ve, hih gamah zong. A hang bel India khawngah ka mun, minam dang laka kihel ka hi uh a, thugen ka hi uh a. Tua hang ka thugen tamzaw Mikang pau ang gelh ka hi a. Ahi hanginah aman zong hih laigam mah zong nong kizat ding uh. Hih thei bang hileh a Mikang lak khawng mah lut leng a deih ahi ve man. A hang bel tua no gente mah a Mikang sungah zong kisam lua hi ci e maw. Tua pen kote cing ung ka cihna thu hi loinah, a lunggulhna thu a gen hinah, aman bangtan gen sawm na hiam hong ci ahi ve Zomi lakah. Ken a hun hong tel na ning ka ci ahi ve ken. Theihna nei lel ding ka hi. Kei Pasian in hong sawl ahi inah, tua hong sawlpa inah, a khak dan khat hong nei lel ding ka ci hi. A khak dan khat hong nei lel ding hi, tua hangin sianu aw na lunghimawh lo ken ka ci hi maw. Tua tuninah lungdamna kong kohna zong hi inah, ko hih lai paninah Indianapolis ah pai-in, Indianapolis zawh cianginah Chicago ah, Chicago ZCC te mah inah amau bel kum nih lai pek pana nupa kem ding hi ngiat ahi ve. Nupa kem ding hi dinginah ko nupa mah a kem a giak vet ding. Tua dinginah hun hong zatpih un ci-inah no ZCA khawmpi na neih laitakun ko Chicago ah nupa kemna na nei dingin. Tua paninah Charlotte ah, tua tutung khawmpi neih nading munah Charlotte ah ko zong va pai inah, tua zawh cianginah Jacksonville ah, Jacksonville zawh ciangin Pensacola ah, Pensacola zawh cianginah Bowling Green ah, Bowling Green zawh ciangin Tulsa ah, Tulsa zawh cianginah Fort Worth, Texas ah. Tua Fort Worth, Texas pen August 25 ni-a, Nipi ni-a zo dingin, ko 26 ni-inah Denver ah ciahin, ni 30 ni-inah India lamah a kik ding hi ung. Tua banginah September ni 13 paninah Diamond Jubilee Lamka omin tua lai-ah thugen ding ka hih maninah tua huhau tawh nidang kum dang banginah tawmkhat kizekaisak cih om loinah, ciah baih ding a sawm hi inah, tua Topa inah ka dam uh ahih leh October kha cianginah Singapore ah, tua cianginah November ciangin All India buppi Zomi Christian Fellowship mun kua ah om inah, Delhi ah, Mumbai ah, Chennai ah, Bangalore ah, tua cianginah tua Guwahati khawng, Kolkata khawng, tua banginah mun kua ah om, Pune ah, tuate khawmpi nei ding ung a, tua lai Kolkata ah ko nupa zong hun zatna a nei dingin, tua cianginah ko u banga ka nei uh Reverend K.H. Khai Za Kham, Doctor Khai Za Kham, amah zong thugenpi ding hi inah, bang hiam a cih leh tua paninah Malaysia zong pai ding hi ung. In vai tampi om ahih maninah Topa inah cidamna, ludamna hong piak nading leh tua ciangin i kim ih, no a pen, no live na khah na hih manunah, Nipi nitak, ko Nipi nitak khawnginah na na en thei zel ka hi ve. A vekin ka et loh hanginah pawlkhat hong mu zel ka hih manunah, kuate zong i muhsa hi cih ding na om toto inah tua zong manpha sa ing cih tua ka program uh, ka maban uh a hun gelna tuate hong hilhkhol hi ning inah, khangnote lam siam mahmah uh cin, a pasalte bang Men in Black te mah hong bang uh cin. Na se lua hi mai maw. Tangvalte zong Men in Black vive hi le kilawmin, Will Smith te pawl khawng zong hong kihel hi le kilawmin ah, tua na sia uh teh cih maw. Ken bel a la tel mel lo ka hih ciang, no bel a thu hoih mahmah na cih uh hang ko, a music hoih ei a ci ka hi ve ua. Inah tuninah hih bang hun pha ka ngah uh nuamsa hi ung. Ka zawhna, ka zawh cianginah la ka teel sawm pen Hih Ciang Dong Topa cih pen ahih maninah, media team tenah tua la pen i tawpna la ding laminah hong na zonsak khol leu cin cih zong hong ngen khol nuam ingin, ken zong hiah zong koih thei in, ahi hang hih pen lakhia zaw inah tua ei media team paninah tua danin en leng a nuam zaw tam ka cih man hi. Khristian nuntakna tawh kisai, i Khristian nuntakna pen, tua i Lai Siangtho simna James pen ah Jesu Khrist min tawh a kithehthang ci pah e, a kithehthang, scattered. Tua lai-a scattered cih Mangkam a a kithehthang cih pen a Greek pau ah diaspora kici ei ve. Gamdang tungte a cihna ei ve. Khristian tua Jakob suan le khakte, tua Jakob suan le khak nam 12te, gam tuamtuam a tungte, bawlsiatna hanga gam tuamtuam a tungte kiangah a khak, James in a khak hi inah, tuni-in ei zong gam tuam tunna tuate lakah kihel ahih maninah, eimah laikhak bang kek inah i na et ding deih hi hang inah, i nuntakna thu um mite a dinginah, bangzah hiam hong gen nuam ing inah, thu um mite a dingin Pasian inah hong sinsak i ci ding hi a, Pasian in hong testna, lai pen test i cih cianginah, ong maw, ong lo ding maw, thei maw, thei lo ding maw, cih tel nadinginah sin i hih mah bang, motor driving test nei hi hanga, i gei-ah hong tu khiukheu khat om inah, mat hong pia hi mawk e. Kei bang, mivom nupi khat Colorado Spring a driving test lai inah ka gei-ah hong tu khiukheu inah kei hong hawlsak e. Drive ci, pai. Khawl in ci, khawl. Traffic point ah hong paisak. Tua zawh cianginah, khuapi sung tawm khat hong vaksak in, tua zawh ciang, tua amau DMV office mai-ah tun park in ci, park. Park in a cih ma-a tun back in ci. A park nading dan back lut e. Tua ciang khawl inah, aman mat 95 hong pia hi. Bang hanga nga hong pia lo na hiam ka cih leh, tua traffic light penah, a light a green bel hi ta mah, a hiang pai baih deuh kong sa hi, ci e maw. Ken ama kiangah ka dawnna kei lawp lua ka hih man hi, ci e maw. Bangbang hileh amah zong a nuihza mahmah inah, i Khristian nuntakna sinsakna, kisinna cih pen, ahih kei leh Pasian in hong sinna i cih pen, Pasian in hong sin ngeingei leh i hoih lohna a muh nadinga hong sin loin, eimah a takna i om i ngah nadinga, kipna i ngah nadinga, khona i ngah nadinga hong sin hi inah. Lei khawng i bawl ciang tuan phot hi ve, a kisik ngamtang i cih cianga bel, tan hen i cihna hi lo inah, bang tana kho hiam cihna, tua i sin banginah Topa in eima tung ciatah tua bang sinna hong nei inah, hih gen laitakin hih bangin gen lai leng, vasa pen i tunga leng ding kidal thei lo a, hua peka leng zong kidal thei lo hi, a ut bang leng hi i tungah. A hiang na lu tunga a bu a bawl ding dal thei hi teh ci hi ve. Ze-etna pen kuaman a dal theih hi loin mi kim tunga tung hi. Ahi hangin tua ze-etna pen nanga mun nei dinginah, nanga phualpi nei dingin dal thei lua hi teh. Tua ahih man tuni-inah hih lai-ah Pasian in hong sinna thu um mi khat i hih leh sinna hong pia. Khatna bang gen nuam pah hiam cih leh inevitable, a lo thei lo ahi hi ci maw. Eimah inah i tuah loh theih loh hi inah, Sawltak Paul le nungzui masate inah hiah, Sawltakte tangthu a lian 14na ah, a neu 22na ah, gimna tampi phulpai suakin vantung Pasian gam i tung ding hi ci ei ve maw. Nidang lai-a thu um masate inah a kihansuahna pen uh gentheihna, haksatna tampi phulpai suakin Kingdom of God, Pasian kiang, Pasian gam a lut dingte hi hang. Ute naute, tuni-inah tua bang, mi kim inah thu um masate na tuak a, tu khangah zong, Topa inah hong tuahsak thu hi inah, a nihna, hih bang pen continual, a om toto hi. Khatvei om bek hi loin Pasian inah eima nuntakna ah hong sin toto, hong sin toto in, dawimangpa lam panin bel i siatna kimuh nadingin, i lungkiat nading dawimangpan zang thei a, Ahi hang Topa lam panin ah eima ah amah tungah i kingak sem nadingin ah, hih ka gen laitakin ah mawng khat pen tasaw panga belh hi ci ve. A tasaw panga belh in, mawng kung khat pen mawng belh in ah, tua huih in ah a tasaw lam pan ah, a tasaw lam pan ah a mut tak ciang a, a tasaw sing pen gol lel, khauh lel ahih tak ciang a, a mawng in thuak kha lo. Ahi hang a huih pen a tua lam bek pan nung gige lo a, ahi a mawng lam pan nung thei ahih manin ah, a mawng lam pan a huih hat in a nawk tak ciangin ah, a mawng pen in ah bang ci hiam cih leh, a tasaw sing pen man semsem ahi ve. Na man semsem. Huih in hong mut taktak ciang a maw, nang Topa tawh na kikhen nading a hong mut hi lo in ah, Topa na let kip semsem nang a hong mut ahi ve. Maw, tua man kip semsem ding, len kip semsem dingin Topa in hong deih a, i nuntakna tua bangin tuah tohtoh theih nuntakna hi. Tua bek hi lo in ah, it is necessary. Hih sinna, zetna kammal, zetna ci-in ah let hang in ah, i Lai Siangtho ah Topa in hong sinna pen, ahih kei leh Topa in ah ei tawh kisai a hong sinsak thu pen a kisam pha mahmah thu hi. Hih ah Thuhilhkikna, Deuteronomy a lian 8-na ah Mosi in ah bang gen hiam cih leh Israel-te kiangah, Topa Pasian in note kum 40 sung tawntung na thumang uh hiam cih a theih nadingin gamkeu lakah hong sin hi ci. Israel tua a mi om miaimuaite in ah bang ngaihsun uh hiam cih leh, Topa in ah tua sehnel gam a paisaksak maw, a gamciam la lutsak nawn lo. Amau lam pan a bel lam pai kawikawi bek hi in ah, ahi hang Pasian lam panin ah a sin ahi ve, a sinsak ahi ve. Thumang maw, thumang lo maw cih a sinsak. Tu laitak zong na nuntakna uh maw, a bangci ka le ka paina pen phial paipai, vial paipai hi leng kilawm ve aw, na cih hun a om leh Topa in ah sinsak hong nei ahi ve tua. Khat veivei en bel tang pai zeza leng ki-ut e. Pasian thugen siamte na gen ciangin ah, Pasian in Israel-te zan khat bekbek Israel Egypt pan a lakkhiat ding pen Topa in ah zan khat bek sam lel e, zan khat thu a lakhia hi. Ahi hangin ah Israel mite lungtang sungah Egypt a lakkhiat nadingin kum 40 kul hi ci ve. I vek a, tun zong dena dotna nunung pen Kawlgam thu hong kidong mawk e. Ei tawh kisai mahmah ahih mana hong kidong hi in ah, i Kawlgam lungsim a huih nun a van gik teng mah tawh hi a om i ve. I nutsiatna gamlapi hi ei, Kawlgam i cih pen hih lai pan. Ahi hangin gamlapi hi napi ei sungah teng lai mawk e. Maw. Tua bangin ah Egypt pana, Egypt Pharaoh nuntakna milim biakna pen Pasian in ah tua pan lakhia in kei bek hong bia un a cih nop hi in ah, ahi hangin ah tua a ngaihsutna uh Pasian in a lakkhiat nadingin ah kum 40 tak kisam hi ci maw. Tua bek hi lo in ah i lawhcin nading, ahih kei leh i productive hih nadingin maw, note in ah Pasian lau in note a phungcing na suah nading un ah, ahih kei leh note a lawhcing na hih theih nading un ah, Exodus, Paikhiatna lian 20 a neu 20-na, Pasian in ah thukham 10 a piakna pai suksuk leh tua lai-ah, tua mun takah aman ah bang gen hiam cih leh, tuni-a kong kaltang zuih ding ci-a kei Pasian bek ka hi cih kong hilhna pen bang hanga hih thu om hiam cih leh, note in kei hong zahtakin, fear of God, Pasian zahtakna, Pasian lauhna siangtho nong nei uh a, tua ciangin no tua hanga a phungcing, mi picing na suah nading uh ahi hi. Tuni-in ah Topa in ah thu um mite zeetna hong tuahsak tak ciangin ah, amah in ei picing, a phungcing i ngah nadinga a deihna hi inah, tua bek hi lo inah i Khristian nuntakna ah zong eite inah haksatna, Peter inah haksatna na tuah uh ciangin Jesu Khrist haksatna a tuakpa na phawk uh a, no tanga thuakpa na phawk uh a, tua haksatna hangin note ah picinna hong pia ding hi. Tua ama hoihna ni khat ni ciangin Topa Pasian hong kilat tak ciangin, Khrist hong kilat tak ciangin eite inah tua ah lungdamna ngah ding hi hang ci inah, tuni inah tua test of believer maw, khatna ah bang hanga tua ze-etna kisam hiam? A nihna ah ci pak leng, ze-etna pen i tuah ciang patauh huai veve. Ci mai leng i pianthak ka i lawp laitak khawnga ze-etna bang om ta le zong thuak ding. Jesu nungzui ding kei ka kipan ta cih bang ka laisai kem khawngah i khut kilen inah i sak le i lawmte khawng khitui tang ngelhngelh in tua bang i muh ciang bel, nungkik lo ding cih pen tha kingah mahmah hi. A hiang ei guak a i om ciang nungkik lo ding, nungkik lo ding cin kik kawmkawm a. Kua hiam cih dan hi le maw? Ka sep ngei teng ka sem nawn kei. Things I used to do, I do them no more. Ka pianthak zawh a kipatin cih la khat om ahi ve maw? Ka sim ngeite sim nawn keng, ka paina sate pai nawn keng, ka kikhel khit zawh a kipatin. Tua la pen, I do them no more hi lo inah, I do them frequently, khat veivei hih zel ing e cih khawng kisa zel e. Tua lakah tuni inah, tam lo mah hong gen nuam ing in, khatna ah ze-etna mi na thuak ciang inah a lungsim uh ah lamet, oh, ka lamet bang kei si e ci a lungkiatna maw? Hih lai-a disillusionment cih pen, oh, disillusion cih pen i lamet bang lo a na hong pai ciang lungkiat huai tak ei i cih pen tua disillusion hi inah, Khristian nuntakna ah zong, Bakht Singh hia, Jordan Khan hiam khatin, a laibu gelhna ah bang gen hiam cih leh, mi pawlkhat pen mutpuak bang hi ci ei ve man. Mutpuak cih pen tua balloon bang hi. Kem khawng a pai uh ciang puak hanhan hi ci maw? Tha ngah lua. Thugente khawng, worship makaite khawng in heih, heih, heih a cih bang ciang khang hanhan. A tua puak kingkeng a om pen, a tua teng tawh hong ciah in, inn hong ciah in ah, phim neu cik khat in ah na na sun in ah phiu ci-in pai bang a thep dikdek pah. Ko kianga thugenpa khat in ah, amah thugen, a thugen ciang banga mi a deihsak vanglak pen a sam khawng pan a man thei khat hi in ah. Lauhuai mahmah hi ve tua bel. Pastor-te, tua i sanggam Zo aw kaih zang pastor-te honkhat, pianthakna vai-a a man a vei lua i cianga, biakinn sungah mi pastor i cih cianga, coat khawng, necktie khawng mah ok linlen a, a thugen ngai-a va pai ei ve uh. A man a, a et cianga piangthak lo bel om ngel ding hi cih ummawh ahih cianga, ka thugen zawh ciang i thunget ding dan pen lei-ah bok ding ci ei ve man. Biakinn sungah ka laisai a thau mahmah. Kei bang pastor khenkhat ka na kikholhpih lam ka lamte hi ei, thau kingkeng khawng om e. Tuate pawl zong boksuk. Thu pen ngenin gim kisa ta, a dak toh ciang thu ngen kik lai ci lai. Tua banga, a hanciam mahmah zong om ahi ve. Tuni-in ah tua bang lakah tua pa in ah, kem a thugen mi piangthak, halleluiah, Topa ka lungdam, halleluiah ci-in inn tung, halleluiah ci kawmkawm a inn sung ka lut leh ka zi na om lo. Ka tate zong na om lo. Ka tutphah uh pen, tate ta neu lai ahih cianga ka tutphah uh pen a kikhuk tawh, tua tutphah cing tutphahte a kikhuk tawh, a kithuap tawh a, a puk dekdek tawh Ka sabuai tung khawng uh ah a kek khawng na om lai. Halleluiah ci a ka lut leh halleluiah om nawn lo. Koi lamah om na hi uh a ci a, khut tum bang hi ci a, kiman pah hi ci e maw. I nuntakna maw, i nuntakna. Hih bangah lungkiatna i cih pen om mahmah hi. Mi zong a lungkia lo sa kei un. Lungkiat dimdemna tamveipi mi na tuah zawh ciang, ka Topa lametna nei ning na ci thei ei ve ua. Late nambat 42na kammal nih vei, 43na khat vei. Bang hanga ka kha aw, kunkunin lungkia na hi hiam? Na Topa lametna nei in, hope in God, ci ei ve maw. Na Topa lametna nei in. A gelhpa mahmah, amah le amah kihansuah e. Ute naute, tua hih banga lungkiatna ka lamet bang kei cihnopna, tua bek hi loin ah distraught maw, dahhuai sa mah sing. Ka lungsim, bangci ding e, gen ding om vet kei ei, ci-a dahna hanga, tua bang i tuahna pen distraught hi nuam in ah, i nuntakna hih bang kituak e. Tun zong makai khawng ki-ut ciat e, mihing. A yang makai pen maw, a man piak tam lua e. Makai khol lo a, kuama theih khol lo a, i om hilhial khawng a nop mahmahna khat om ahi ve. A yang makai khat hong hi leucin maw, hai pen a gah tam leh suang tam tuak ahi ve man. A deng, kideng ahi ve. Singtawng khawng tawh kideng in ah, a gah vet lo hai pen kideng ngei lo ve. Tua ahih man haksatna i cih pen mi tawh kikholhna khawngah man piak ding om gige. Hi tua ahih man hih lai-a, distraught maw, lungkiatna, cih nading theih lohna khawng, sa vingveng, ihmu thei lo. Kei bang zan khat maw, zan nih maw, khatvei hoih taka ihmu thei vet ding hi lo. A hang bel Assam pastor-te, Assam gama pastor-te kiangah ka laikhak pen, deihsakna tawh ka khak hi in ah, pastor teng. A yang in ah khatpa in ah, a Sydney tawh hong dawng in ah, a Sydney pa hong gelhsak in. Kei nang mawh, ka mawhna hong zong na hih manin ah zum ah hong khia ning, ci lian, amah zum ah hong khiat sawm a, a ready sa na hi. Kei lam pana ka ngim pen kikem ni ei, i nuntakna puah ni ei, a man loin sum la kei ni ei, mi in hong huh leh zong hong huhna bangin sum pawlpi sung na zang un, cihna dan a ka gelh pen, aman ah kei a sum gui in hong ngawh teh, cih lam a lai. Amah bek hi lo ei ve. Assam gama pastor khempeuh a kigelh. Tua lai ka muh ni in ah Pasian kiangah, Topa, kei ngimna pen ahi lo lamin dawimangpa'n zang ven ah. Ken Assam gama Khristiante pawlpi a kipat zawh kum 300 dektak khawng tung ta. Ahi hanga amau le amau nangawn a kivak zo lo hi zen. Veina tawh, a kimakaih nuam lua, a kipuahsiang nuam lua pen amau zum kong mang kong kitun ni ei hong ci mawk e. No zong tua bang, tua gen ding tampi om ei. Ko a tuiphumsa baptized member pen million khat val hi in ah. Tuate tungah thu nei cih pen baih lo ve. Ka an kam lim gige cih pen zuaupi hi. Voksa khawng ahi zong, aksa khawng ahi zong a lim zawh loh hun om hi. Ahi zongin ah tua kong gen noptak pen Pasian in ah i nuntakna sia cih khawng a ki-utte hangin, ken ka Dimnu le ka nu, ka tate uh bel naupang lai in ah, makai a ka lut ding un ah zong gen khakha ning in ah. Assam gam pen cingpi omna, rhino, cingpi omna gam hi. Ei zong makai dinga, North East India buppi makai dinga lut ding ih manin ah, mi tengin hong it ding hi zenzen lo hi. Ei a Zomi hi sawnsawn lai. A Nagate biakinn khat zah zong pha lo i ve, a taktak a. Ua Ko pawlpi bang maw. Ko pen tutan ka min uh na khek zo nai kei ung inah Chin Baptist Association kici inah. Tua lingleng pen 3000, tun 3000 val kai ve ua tuiphumsa. Tua tuiphumsa 3000 valte sung pana Nagate pen biakinn khat 5000, 15000, mi 18000 nangawn om e biakinn khat sungah kikhawm. Te naute tuate tungah makai hih pen a baih ding hi lo. Tua hanga ka innkuanpihte kiangah bang gen ka hiam cihleh, Assam gam pen cingpite omna gam hi inah i vun sahsak mahmah ding. Hong gensia tawh, hong phat tawh, hong phat manun zong um pah kei un ka ci ve ken. Mi picing i cih pen phat man khawngah pai henhan hi tuan lo ei ve. Mi na gensiat man khawngah tumsuk pah zong hi tuan lo ei ve. Tua ahih maninah i nuntakna ah a kho ding, eima gamtatna pen ki-en zel ding mi na gen nak leh ei kipuahna zang ding maw. Mi nong gensiat leh na hihna tak hong gen ahih leh lungdam in ci kei ve ken. Thu ngen zo kei hong cih leh zong ka laisai, ka hihna tak hong gen inah lungdam huai tak e ci ding. Na hihna lopi ahih leh na hihna hi het lo ahih manin lungdam ding hi lel maw. Tua ahih man kigensiat cih khawng pen a pua zo lote makai ah kipang thei lo e. Tua bang ahih maninah ka gen nop pen hih mun a introduction hi inah, tua lakah hong sawt tam lo leng, den ciang siate i nek ding a cih pen bang, a moh pen bang na tai kha le maw. Lap lo kha thei ding hi ciang maw. Mi khenkhat pen zehna thuak manunah amau ngimna a pai nawn loin pial kha thei uh hi. Distraction maw. I lam pial kha thei, i ngaihsutna, koi lai hiam, i Zokam ah zong a kizang thei khat, a ngaihsutna palang gawp cih khat zong kizang ei ve maw. A ngaihsutna pen tang pai nawn loin palang gawp, tua bang zong om thei, distraction om thei. Tua bek hi loinah kiheh thei e. Hehna khawng tawh, tutungin, tutung hi kei, nungkum hi zaw. Nungkum inah Guwahati a pastor-te honpi khat 40 le cih tang, hehna tawh kisai ni khat thu sinpih kei ve. I heh hun ding, Topa Jesu pen a hehna mun ding a heh ei ve. Biakinn sungah khautep tawh tua sumbawlte a mi sat hi loin a sumbawlna uh a sabuai khawng sawn paihsak, a ganhing a kikhihte satin suaktasak. Tua Topa in a heh dan le ei heh dan kituak mel lo hi ve aw. Ei a pen ong nong kapna uh tang 5 maw, ko a tang 15 na thun nung ei cihte pawl dan hi na, ei a pen. Hehna khawng, tua cianginah kha vilvel a i nuntakna hong zangsak thei maw. Na nuntakna uh ah nuntakna kha cih pen a bula kha khol lo ei ve. Zung hong kaih nak leh hong kha semsem ding hi. No sungah zung na kaihsak uh leh mi khawng in hong genna hi zong, hehna hi zong, ei pawl pen kua hiam khat inah putek khat si ding ci. A tate sam inah bang gen hiam cih leh, huate innkuan inah kei khangah hong bawlsia mahmah ahih manin na mangngilh kei vo. I sum hua lamah om inah, i lo hua lamah om in tuate na unau un na kihawm un cih om lo. Huate tungah ken thuk, kei khangah thuk zo lo ka hih manin no na hanciam uh cih tawh kibang e. Tua hanga thawng no inah Zomite inah i gamluah pen kigensiatna khawng, kithuk teitei sawmna khawng hi a cih maw. Tua tuni inah bitter, nuntakna khasa, limsa nawn lo, nopsa nawn lo. Tua bek hi lo inah i lungtang tak semsem thei, i ngaihsutna tak semsem thei. Tua lakah Topa inah ei i nuntakna hong sin hi. Tua kuate hong gensuk zauzau ning in ah, khatna, gamkeu laka sinsakna hi. Khristian nuntakna pen, Mangte la khat om ahi ve. In God's field cih la khat. Pasian i banga lo lai-ah, ahih kei leh Pasian i phaizang lakah, Pasian i munzangah tuite luangin, singte po-in, cih la khat om ahi ve. Ahi hang tua la pen a laizangah mualtung kahtohna cih khat om e. I nuntakna haksatna zong na omin, Topa in ah mi tampi Khristian nuntakna i picin nadingin ah gamkeu ah sinsakna hong nei. Hih gamkeu cih pen mawhna na bawl mana na keuna pen hi lo ahi, tua ka gen nop. Pawlkhat in ah mawhna bawl in ah, tulai hawm mahmah veng aw, Pasian in hong sinsak hi inteh na cih uh leh a zuaupi ahi ve tua bel. A mawhna gah ahi ve tua, a hawmna. Ahi hang nang Pasian Lai Siangtho zong sim, thu zong ngen, Topa na aw za nuam ing ci, a aw la za se lo. Maw, keuna khat tua bang tuah thei. Tua ah khat veivei tua gamkeu ah, aw, ka nuntakna man nei lo bang hiam, ka paina lampi pen a man lo ahi tam, ci-a lunghihmawh hun om lua. A hang bel tua gamkeu lakah Topa in ah ei hong tonpih lo i sak hun, Pasian in, Topa nang hong tonpih nawn lo na hiam, nangma omna nuamsa ing ka cih lai-in hong ompih nawn lo na hiam i cih nop hun, tua bang hun hi. Gamkeu lakah hih lai pen waste cih ciangin, i nuntakna hih banga bei khongkhong ding maw, ahih kei leh ka Khristian nuntakna hih bangin bei leltak ding maw cih hun hong piang thei hi. Tua bek hi lo-in ah, gamkeu i cih pen keu ahih manin ah baih lo hi. Sing le suang a na om mel lohna mun hi in ah, sehnel lak khawng, ahih kei leh suangtum lak khawng ahih manin keuna mun hi. Ahi zongin tua lak mah Topa in a mite tonpih. Jesu Khrist tuiphumna ngah zawh ciangin tua bangin na na om a, zan nitakin kong gen sawltak Paul pen Arabia kum 3 sung ka om hi ci-in ah, Lai Siangtho siamte in bang dingah kum 3 sung sawltak Paul in ah gamkeu lakah va om hiam cih leh, a theology, a thu, a Lai Siangtho theih teng khempeuh Jesu a kituahpih tawh a kimatna tua mun tak tel nuam ahih manin Topa dotna tawh aman tua na na zang ahi ve. Tua ahih manin hih lai-ah gamkeu lak i cih pen Topa in hong sinsakna mun hi a, a keu manin Pasian om lo hi lo. Pasian omna mun mah zong hi veve hi. Vaksuk vaktohna hi, wandering maw. Ko vak thap kai ua cih nading mun hi in gamkeu lak pen. Tangtaka pai-a tunpahna hi khol lo-in ah, tua bek hi lo-in ah, tua a nihna, a test of time. Topa in ah mi a sinsak ciangin ah hun zong kisam e. Maw, a hun, test of time. Abraham in ah kum 100 ngak ei ve. Ta hong pia ning ci-in, hong pia mengmeng ve cih nophuai takin teh Abraham a ding. Ka ummawh dan in ah ciangkhut khawng khun, ciangkhut khawng tawh vak khiamkhiam mai thei kum 100 i cih ciang. Sarah pen 99 hiam tak hi ta in ah, kum khat bek hiam a kikhia hiam a hi in thei ing in ah. Tua pen i Pasian zong lamdang ei. Kum 99 mi khat nau paisak in ah, a pasal lah ciangkhut tawh pai. Amah zong nau pai kawmkawm khawng ah ciangkhut tawh pai kha ve. Topa in ah kua hiam gen dan hi leh, God has a humor ci ei ve. Topa pen in ah na khenkhat nuihzak huai in zong bawl hi ci ei maw. Kum 100 ngaksak ei ve. Mipa khat gen hoih mahmah khat pen, kei kinawh mahmah, Pasian kinawh het lo cih khat nei ei ve man. No na cih hun nuam hia? Kei kinawh mahmah, Pasian kinawh het lo. Topa tung mengmeng le ut mah sing na ci uh. Joseph in ah kum 13 sung ngak hi. A sanggamte zuak zawh, amah mi khat a suah nadingin kum 13 sung tak na la in ah, Pharaoh mang hong khiat theih leh, hih lai-ah khat thukal zeh khat hong nei leng. Joseph in ah mang a neih pen mang nih hi. Mang nih nei in ah, Pharaoh in mang a neih zong mang nih mah na na nei ahi ve citciat a. Mangman le mangman kituak kha hi ve. Ei, hi ci nen leng, mang nih nei a manpa le mang nih nei a man kumpi kituak kha hi ve. Mangmat nei leucin maw, vision nei leucin, na vision pen min hong seppih damdam ding ahi ve. Tu laitaka tua Amazon a sem zong om uh cin. Piang in ah Amazon a sem ing ci tu zing kihokhakna. Tua Amazon a, Amazon pa bang Covid om pen Halleluiah a cihcih ding a hoih ei ve ma ding. Business teng hi a tua banga online a lei ding. Amazon te amau a Covid a bawl hiam va cih phial ding la hi kei ven. Tua za khangto multi-millionaire hong suah ekna pen tua Covid sung pan deih khop a hong khang hi na. Tua ka gen nop zawk pen a vision ahi ve thupi ka sak. A vision. A muhkholhna ahi ve thupi. A muhkholhna tua thupi ahih manin tuni a Zomite nangawn in ah phattuam lawh hi ve tua pa vision. Ei zong vision nei peuh leng, ni khat ni ciang maw, ni khat ni ciang kei upmawh mawkmawk ah company nei om ding hi ve ni. Mi khenkhat thu ka ngetsak, ka lungsimah, kua hiam gen dan le, ka lungsimah ka tel khenkhat om hi. Ni khat ni ciang mi hong suak ding, company nei kiom ding hi. Tua pen amau zong siangtaka theihna khat nei ei ve ua. Kei ka hun tung nai kei a ci bek hi inah, Topan thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah a hun ngak ahi ve Joseph. Pharaoh in mang nih a mat ma-in, Joseph in mang nih na na man khol a, mangman le mangman hong kihuh tuah suak hi. Tuni inah Joseph in kum 13, Moses in kum 40 ngak a, ka gen nop pen David inah Samuel va pai inah sathau va nilh in, a Lai Siangtho sim leuteh, a sathau nilh zawh ciang tua David pen a tuucinna lam mah pai kik mawk e. Nuai kumpi dinga sathau kinilh inah, a sathau nilh zawh ciang a ute teng om teltal ahih cianga aman kei ka tuucinna mah va pai kik ning a ci hi le kilawm. A kumpi hih nading pen sawtpi ngak e. Saul dam sung khempeuh kumpi hi loin galtaipa suak e, refugee suak e amah. Ute naute, tua pana na sin ding khat uh ka deih mahmah om ahi ve. Na khenkhat ngak ding om ahi ve. Sia cih khawng bang zong maw, ngak leng a hun a tun ciang Topan hong dom lele. No na kidom khol kei leu cin hoih sa ing. Job thawng no mah gengen lai leng, nong domna uh a san luat le ka kiatna sang lua ding hi ci e man. Hoih mahmah maw. Ei le ei kidom leh, ei le ei tua munah kikoih zo lo ding, kikoih zo tang hial leng zong sawt kip zo lo ding ih man, Pasian mah kidomsak leng hoih ei ve. A hun a tun ciang amah in nang hong sangsak ding ahih manin ama zia le tong ngakin maw. David in ah kumpi dingin sathau hong kinilh zo. Kua hia tua kumpi tu laitaka do ding ci het lo. Aman ah Topa in a hepkhiat ciangin kei hi ning cin ngak hithiat lele. Ute naute, tua kawhawm sunga kumpi Saul ihmu, Abner a general pa zong a gei-ah ihmu. Amah David pen, tua David pen va pai khiankhianin a puan tawmkhat va atsak in ah, bang hanga atsak hiam na cih leh, hong that nuam leng kong thah theih nading nai lo lel cih a muh nadinga. A gal pana a sap ciang bang gen a, aman ah, Israel kumpipa Saul aw, kei ui khat banga a tai kawikawi delh dingin Nang bang vai nei na hiam a ci hi ve man. Ui khat banga. A yang ui khat cih pen translation khenkhat hi. King James Version en leu ceh ui hik bangin, ui li zong a ci om hang maw. Ko ui hik a ci pawl om in a, ui li a ci pawl om in. Flea khat bangin a maw. Tua bang leltak khat kei. Bang dinga kei hih ci lawmlawm a hong buaipih na hiam a ci hi ve man. Ute naute, kei bang hi leng na kithei o. Tuni kong thah loh pen na hamphat dan lungdam hong ko o, hong kici le kilawm. Pasian sathau nilh hi, kei khutah om kei a ci hi ve man. Tua hi man tua Zomi sungah hih khawng kisam lua e. Bang dinga pawlpi kek kawikawi hiam? Ko ka paina uh a nopmawh mahmah. A nopmawh dan bel. Hong cial uh inah, hong cial uh ciangah en pawlpi Zomi ahih nak leh kigawm thei ding sa pahpah e. A khua kinaih tiltel vive khawng hi ciangah a kigamla deuh zong hi leng thu khat. A tuate no hong cial na hi uh leh, a lang huaten zong cial inah na kigawm ve vua i cih leh kigawm thei lo ding. Ko nidangah pawlpi khat a hisa, tun kigawm thei nawn lo ding peuh ci mawk e. Nuai. I Pasian thu in zong gawmzawh nawn loh pawl i lungtang bel khauh mahmah sam ei maw? Vantung nangawnah tengkhawm nuam kei leng kilawm. No veng a hong pai lo ding. Kici leng kilawm e. A lungdam huai mahmah pen Sawltak Paul in Korintu khak 15na khatna, si le sa in luah lo ding vantung. Tua i kimuhdahna teng Pasian in ah hua lai hong puaksak sawm lo ahih ciang lungdam huai e maw? I khuapih teng khawng, i behte khawng, bang teng a tua vai a, i kituahpih lo teng cihte khawng Topa in ah tua teng siangsak sitset khot phot ding ahih man bangbang hileh, hih lai-a David in ah kum tampi na ngak a, ngak hun om hi. Hun, Pasian in ah a hun a cin ciangin hong dom ding ahih manin, tua a dom ding pa hun ngak in maw, Topa in ah nang nuntakna zong hauh ding zong maw, a hun ngak un. Hong hau pah veva kei un. Va cih zezen zong a bangci hia, i thugenpa pen in a taktaka maw, tua damdama a khangtote hopih nop ahi ve. Thakhata hong haute hopih hak lua. Nidang in ah niang khawng dawnkhawm mah hi ve ung cin a gal pana i et ding cih loh. Amau pen kituam koih pah viuveu. Ute naute, leitungah tun zong Tosi in ah, ka tapa uh Tosi in ah, pa, amah Mikang laka pastor sem in, ka pawlpi mite uh khenkhat millionaire om ding hi ci hi ve man. Millionaire om ding hi. A kinaihpih mahmah, a tel mahmah nei hi ve. Millionaire bangzah hiam om ding hi. A tuate pen ei bang hi leng, hi ziahziah pian leng kilawm. A vacation pai nang khawng uh, a sum bei lo tata ding zong ciatciat lai ta zen uh e. Nuai, Mikangte zong a cil vang lak uh ciang, kei hih gamah thugen a kum 13 lam nidang hong pai khin e. Deih khop a Mikangte biakinn a thugen kikhop tawp cianga a inn mai-a pastor pan hong dinpih in ah, a banban ah hong len in ah, a Mikangten sum hong pia cih pen pitek, ka theih gige khat, pitek khat in ah a ip pan sawk in ah dollar 20. I will buy you a lunch, a aw zong ling kankan kawm maw. Lunch hong leisak ning e i ci in ah, tua hong pia e. No Mikang laka thu gen leu cin sum khawng pia zuahzuah ding na sak uh le pia het lo ei aw. Ken na tuan khin ka i man maw. Kong gen nop pen bang a ka cih leh, a gentehna in ah, a vei mahmah khat uh a om leh, a vei mahmah khat uh a om leh, a innkuan un mawtaw khawng leisak iu eu lele, leuleu zel a, a vei nak uh leh. A tua ci lo a, an khawng hong taih ning, tua bang ning a ci ziahziahte hi lo. Tua ahih man i mizia kibang lo lakah Thang Lian Mang in pa millionaire om ding hi a cih pen Zomite tua lai-ah a Zomite hi leng hih biakinn sungah millionaire bangzah i om a ci leng khut zak dimdem leng kilawm e. Amau zak baih lo ding. Tua bang i ngeina tampi om e maw. Tua ahih man sanna Topa in hong piak hun ciang, Topa in hong piak, hong kepsak ciang, hong kepsak bek hi lo in ah Topa na kepsak uh leh kho bek ahi ve. No na kep uh leh bel maw, stock khawng a a sum vanglakte tun hong kigen ngam kei uh ahi ven maw. Na a sa mahmah, leinuai vang le lutsuk nuam zah dong a na a sa om hi. Covid laitaka German-te khat, billionaire khat, zingtho a phone a a et leh a stock pen million bangzah hiam na kia hi ve ama sum. Million bangzah hiam na kia. Amah zong kisil in ah, a necktie awkin a suit sil in ah, Covid lai ahi ve. A hiang a zum tan a mawtaw va hawl in ah, a zum sung lut, a et kik leh a kia mah hi cih tel ta. A puannuai thau, a pistol la-in, hih a za dang a, a thau koih-in kikap lum ahi. Pasian tawh i neih pen i neih khop kei leh kikap nading ciang bek khawng hi ahi. Tua ahih manin tuni-in ah, hih lai-ah, motivation, thathawhna, thalawpna, ute naute, Pasian thu ka gen zawh kum 43 hi ta in ah. No zong, no pawlkhat ka Pasian thu gen kum zah zong nungta nai lo mai thei maw pawlkhat. 43 hi in ah, ka gen tung lakah ka lawp dan le tuhun ciangah ka gen ka thalawp dan a kumin zong pua mahmah hi cih mu kei ve. Ka sungah lawpna om lo hi loin, a hiang i lawp dan, i kum khawng mah in zong tampi sai. Tua ahih man Demas pen, Demas, Sawltak Paul a nusiapa pen, Sawltak Paul tawh kum tampi kikhawl in ah, William Barclay in a genna, Demas in bang dinga Sawltak Paul thong sunga om tak ciang nusia hiam cih leh, Pasian a zuih zawh sawt sa lo ta in khawl sawm hi in teh ci. Tuni-in ah na pianthak zawh sawt lua in motivation om nawn lo na cih khak uh leh hih tawm khat gen nuam hi ve. Topa in ah excitement, thalawphuai i sakna khawng hong om nawn lo kha thei. Ahih kei leh khan hen han hun nei in khan loh hun nei. Tua kum lai khawng in ah ka Khristian nuntakna khang tak hi ven i cih hun om in, khan het loh hun khawng om thei. Tua bang lakah zong lawp tohtoh ding thupi mahmah. Mi pawlkhat lawp loh hun nei lo hi leh kilawm om e. Kei ka thungetpihpihpa hong sihsan mawk in ah, pawlkhat ten thei mahmah in ah, Thang Za Khen in, Upa Thang Za Khen naulak hi in ah. Phone leng, Halleluiah. Oh, hello zong ci lo. Halleluiah. Dam maw? Ci. Amah pen hong hopih, sawt hong hopih nop bang ciang hong lum phot ning ei ci zazen. Lawmpa a position nuamsak phot mahmah. Tua bang ciang bel nai khat peuhmah kiho ding hi cih kithei e. Amah pen lawp loh hun cih mahmah nei lo. A thunget tom hun nei vet lo. Lamdang, a bang an ne kha hiam cih ding hi leh kilawm. A piangthak ciatciat amah, a bang ci-a tua bang a lawp den ahi tam cih ding. Kawlgam lam pana zin hau mahmah. A dang gen dah ni. A zinte hanga, a zinte van zuak pen palikten na kan in ah van kham hi in, a gina lo van ahih cianga, a zinte ciah ta. A zinte tunna pa hong kankan uh in ah, Thang Za Khen, Zomi Home, New Lamka hong tung, a nupa uh a man ahi ve uh. A zinte hanga lock-up a koih. Tua a koih nitak pen nilai nitak ahi ve mat uh. Aman ah tua palikte kiangah nilai nitak hi-in ah kei kikhawm ding ci mawk. A palikte in hih lock-up a kong khum zawh nungsang uh ko thu hi a cih leh no thu hi kei. Kei kikhawm ding. A Lai Siangtho bu man hong pusuaksak un. Ka va kikhawm dingin kikhop tawp ciang thong sung mah hong pai kik dingin. Va kikhawm. A kikhopna halleluiah bangzah hiam va ci hi ding hi na. A kikhop tawp ciang amah kik vingvengin hong tungtang ei, thong kong hong vo ci lai. A tua thong sunga a nupa uh a lupna zong om mel lo a, a tubial in ah phun nang hah tam mahmah kha mai thei. Thokang zong om hi lai. Lock-up cih pen zun zong namsia hi lai. A zingsang ciangah amah mission chairman hi-in ah a mission board te in ah ama mawhna hi het lo a, sanggamte mawhna hanga kiman ahih ciang niangtui tawh moh va puak ni ci. Niangbel tawh moh tawh va pai ahi ve mi nga khawng. Amau a na lungkia mahmah ding sa hi ve ua. A thong kong hongsak a et uh leh hong muh ciang halleluiah hong ci phei ci. Ka lai sai lawmpa zong tua thong huhpa hong pai khin ta cih pen ah thong sung hawm sung nangawn ah zawhna la kisa maw. Cih la om ahi ve. Thong khakna sik khempeuh kitanin thong sung nangawn ah a tang om nawn loin, mawhna thongah a tang om nawn loin ah tua thong sungah zong zawhna la kisa ta cih. Kha Siangtho hong tun tak ciang thong sung nangawn ah zawhna kisa cih pen tua Sia Thang Za Khen tung tung mahmah hi. Ko hong muh ciang damdama halleluiah hong ci khiankhian ding ka sak uh leh zong lawmpa kidawm se lo hong ci phei zeza kei ci ei ve uh amau. Tuni-in ah ute naute tua banga excitement thatho tak mi pawlkhat om den in tuate pen Pasian in ah amau a kizopna kip den hi. Ahi thei tan a thuman na sawm uh hi. Tua bek hi loin ah pawlkhat pen khang toto in plateau i cih cianga a khan bangtan hiam ah hong khawl mawk. Ute naute, hih ci-in hong dong leng, na upna na khang hia hong ci leng, a khang toto ka hi na cih leh bel hamphat huai e. A kiam hing la ci ngam lo ding na hi uh cianga khang nawn lo na cih uh leh bel a kia na hi ve. Na khantoh kei leh tua tang lingleng ci om ngei lo ei ve. Tun zong company ten maw, a sum muh uh leh a kiam le khan a tehna pen uh amau tua plateau cih pen om thei. Tu kha sung nung kha a i ngah zah mah ngah hangin ah plateau hi lai maw, kikim lai, zang lai cihna hi. Ahi hang zang den lo ding cih thei pah uh ahih man, kesuk ding cih thei uh ahih man, a dang khat hih ding, bangci ci leng tua thokik ding cih a vaihawm uh ei ve. Na Khristian nuntakna zong khang nawn lo cih na kitheih leh a kiam lam hi pah na hih manin Topa khut sung mah Topa hong satsuah kik o, hong sosak o maw. Kha Siangtho aw, kei hong nawk kik o. Topa nangmah hong it zosak o ci dingin maw. Tua na hih ding uh. Tua pen tua motivation ah kisam mahmah. A taktakin tua thathawhna pen ngah kik ding, muh kik ding, maw, reinvent, muh kik ding. Tua ngah kik nadingin ah i hanciam ding kisam a. A lina, lesson lina, test failure, lawhsapna sinna. A thupi ka sak mahmah pen hiah Johan a lian 21na ah nga zankhua bengin man lo. A nak mat loh bek uh hi loin ah Peter bang a Lai Siangtho na sim leuteh Jesu hi cih a zak ciang a puan tualpi a silh not loh. Bang hanga silh lo a cih leh nga benna ah lumsa lo ta hi mai thei a puan pen. Amah a pheituam sungten bek tawh nga zankhua na beng hi mai thei. Tua lai-a ten puan pheituam tawh puanak pen kizomsak ahih man, tua a koihkhiat pen Topa hi cih a theih tak ciang silh lianin, koi maw a lui gei deuh zong ci lo, tuaksuk maw. A tua Peter zong lawmlawm, na ngak phot ve cih ding zong hi lo, tuaksuk mai, Topa kiang delh mai. Zankhua nga benga, zingsang donga a beng lai ahi ve ua. Tuate hi ve Pasian in a zat. Cialpi khatvei bawlin lawhsamin khawlpah dide cihte hi lo. Maw, piakkhiatna kisinin ngah pah lo, a lamet bang ngah lo in ah, phatuam kei a cite hi lo. Kei lam pan hih ding, a tua a sem tangtang vevete Topa in na ziat lam uh khia vo ci ei ve. Ute naute, Pasian in thupha hong piak nop ciang na khiatkhiatna mun, na lawhsapsapna mun mah hong lawhcingsak ding ei ve. A bual dang a pai hi lo ei ve ua. A tua ei bang hi leng, Topa hih a ziat lam pen tuzan khua mah ka khiatsukna uh hi ve aw, kici le kilawm. Ahi hang amau tua na lawhsap tektekna mun mah ah ken hong lawhcingsak thei ka hi cih a tel nadingun ah, a tua a khiat zel, a paih zelna mun mah uh khiasak ei ve. Tuni-in ah ute naute, lawhsapna ah zong a lungkia lo a, a na hanciam teiteite, Topa in ah, Topa tawh tua a lawhsapna uh a gen uh ciang, mat nei kei ung ei a cih ciang, naute aw, ngasa mat na nei uh hiam cih leh, mat nei kei ung ei ci-in ah hong matsak tak ciang, amau zong a Lai Siangtho i sim leh, amau ngasa 215 maw, 315 maw, tua tawh hong pai uh in ah, bang mu, mo emsa le ngasa emsa mu. A bang laitak a Topan tua teng na em man hiam? Pasian in maw, a lungkia lo a, a pang teiteite a nong vak zel ei. Jesu an sai ei ve tua a nekna uh tua zingsang a. A Lai Siangtho sim leuteh, kuamah in koi pan na mat hiam zong a ci ngam kei uh hi ci e maw? Topa in mo emsa, ngasa emsa na koih ahih man, zankhua nga bengte an vak phitphet ei ve. Ute naute, lungkiatna, lawhsapna mun ah zong na hanciam un, na lawhsap tektekna mun nusia pah ken. Lawhsapna zong manpha mahmah e. Lawhcing gige leng buai ding hi ve ang e. A laisai, kei ka dam sunga khatvei lai kia kei ve. Kei pen lai a kingei dinga ki-um lo. A kia thei vet dinga zong kimu lo. Maw, a kiat le mi kia ta ve. Tan 4 bel ka nu dam lai. Tan 5 ciang ka nu si in ah, a lo khonu pen si mawk ahih ciangah, a dam lo den ka pa pen tawh dam khawm kha ka hi uh ciang, a dam lo pa tawh dam khawm cih zong. Ka sangkahna ka nu sih ni tawh laivuan kipat ni kituak cician. A tua hi napi kei, ka mat sang pen gige ahih ciangah, sangsap pia ngei lo a tan 8 tan zo kei ve. Sum neih man hi lo. Lai pen thei ding hi mai. Ahi hang tua bang a kahto pen, kei BA kong sim cianga, a BA pen ah laivuanna va pai, kei khatvei zong sangkah lo ci ni maw, BA zong laivuan va pai. A kipass ding cih bek hi lo. Tua Rodi pa, Doctor N Za Sian tawh BA result suak kei cih ciang ka nih uh a sang, college ah va pai. Ko pen sangpi a pass dinga ki-um tuak ka hi uh cianga, distinction a ka min uh zong phot. Distinction a ka min uh om lo. First division om lo. Second division om lo. Third division zong om lo lai. Ka nih uh a om lo ei ve. Tua ciang ka nih uh a na khawl dih. I min om lo pen a gelh khel uh hi kha ding hi. Ci-in ah, a zum sungah a clerk-te kiangah va pai kai ve uh a ka nih uh a. Ka roll nambat uh ka piak uh leh, ka roll nambat uh hong phen uh leh tua result pen ah pen tuisan a fail cih kigelh. Ko ki-en in ei fail. Lamdang sa mahmah e, fail. Kong gen nop pen ei kimuang lo leng Pasian in maw, pha zo, fail lel uh hong ci hi ding ei ve. A distinction khawng va en zawzen cih zong nak fail lua hi mai. Pen tuisan a na kiciamteh kiukiau e. A kei bek hi lo, amah zong hi sawn lai. A tua zingsang a kakpi tui lai uh sangak in hong matsak in, ken delh in, a aksi man, a iang a ak pen ken la man ka hih ciang a, ka fail ni uh tawh aksa nek ni kituak ahih man kizen mahmah e. Tuni-in ah kong gen nop, ei lam pan a i kimuanna pen zuaupi hi. Pasian in i ngaihsutna bek hi lo, i nuntakna ah aman hong dom toto nuamin, pawlkhat pen hong sinin i thuman leh a sang zaw deuh ah hong sin zel ahi ve. Neih le lam ah zong tua mah hi, pilna cimna ah zong hi tua hi. Tawmkhat hong kidom toh ciang a thuak zawh loh pahpah i hih leh Topa in ah hong koih ding dan thei mahmah hi. Tua ahih man tuni a i sin ding a i deih mahmah khat pen ahih leh, hih lai-ah lawhsapna nangawn ah zong, Pa Pasian aw, ka lawhsapna pan hong sinsak in. Maw, supna hi lo ei ve i sin leh. A kum kik ciang ka nih uh a laivuan in ah, kei pen distinction ka hih nading mat khat bekbek in sam e. A BA pen nuamtak a zo ta. Bang hangin maw, lawhsapna pen tel ta ka hih ciang, Pasian loin lawhcinna om kei cih tel ta ka hih ciang maw. Tuni-in ah tua i gen nop hi in ah, Topa in ah hih lai-ah thuman man un Topa in ah lawhcinna pia hi. Nang deihna le Pasian deihna kitukalh gige. Ei deihna pen in ah, ei kua hiam, ko lam pau khat hong kawm leng, ko lam a mi khat in i cia ci ei ve. Topa aw, hong damsak mahmah inla, dam cih tak a ka dam nak uh leh a dang teng khempeuh kitodelh nung ci ei. Ko kammal khat Lusei kam pan a kila hi in, intodelh cih pan a kila hi in. Ko le ko kisita nung, ko le ko kisai zo mahmah lel nung cihna hi ve tua, kitodelh cih mawk pen. Tua kammal a kizat leh ei mi khat in, a kitodelh sang kisukdelh leng nuam zaw lo hi a ci lai. Hi mahmah maw? Kitodelh sang kisukdelh leng nuam zaw lo hi a ci. Hih lai-a ei deihna le Pasian deihna hong kituah loh hun om in ah, tua lakah Topa Jesu in kei deihna hi loin nang deihna hi hen. Topa, kei deihna hi pen hi mah. Ahi hang nang deihna hi ta hen i cih theih pen i gualzawhna hi in ah, Sawltak Paul in Korin kha khatna lian 15-na ah, 31-na ah, nisimin ka si hi ci, I die daily. A nisimah a si pen ama deihna na na hi. Amah a pumpi a si a genna hi loin, kei deihna a si ka hi toto hi. Ahi hang kei Pasian ah a nungta ka hi hi. Bang hang hiam cih leh kei deihna a sih ciangin Topa a nungta ahih manin maw, tua Topa ah nungta ahih manin. Tua bek hi loin ah, Galatia lian 2 a neu 20-na ah, singlamteh tungah Topa in ah keima deihna hi in, keimah singlamteh tungah kikilhcip bangin ka nungta. Tu-in ah a si hi loin a nungta khat ka om a, tua a nungta pen Khrist kei ah a nungta ahi zaw ta. Ute naute, singlamteh tungah kikilhcip pen mivua khawng a pai lo ei ve. Kikilhcip ahih ciang bangmah hih thei lo bang a om ahi ve. Tuni-in ah a kikilhcip nuntakna pen aman Pasian in ah tua bang a kikilhcip, crucified, a kikilhcip nuntakna hong zangsak hi a ci hi. Discouragement, Lungkiatna, sinna maw? Tom cikcikin gen ni nah. Elisha pen lawhcing mahmah in, Kumpite Kha khatna a lian 19na ah, 18na ah, Baal siampite tawh kido, kisinna om in ah, vantung pana meikuang a kiasak, tua a hatzaw hi ding, Pasian in a zat hi ding. Baalte hihsak masa lawhsam a man ah, Topa aw, ka thungetna hong dawng inla, Elijah, nang Pasian a taktak Israel buppi nong tel nadingin ci-in mei kiasukin kangtum khinin Baal siampite 400 that ahi ve. A zing ciang Jezebel in ah, Baal siampite na thah bangin nang zong kong thah kei tak leh, a cih leh, hih pa view sa ta hi. Siampi i cih ciang pasal tingteng 400 that cih mawk pen baih lo ding e. Ahi hang amah hih lai-a kumpinu kammal a zak ciang lau in tai. Gim lua zong hi ding, lungkia gawp ahi ve. Amah lungkia gawp in ah bang gen a cih leh, Topa aw, ka pu ka pate sang zong hoih zaw tuan keng ci pah phot zezen e. Nidang bel hoih zaw ing a cici zong hi kha mai thei. Hoih zaw tuan keng, i lungkiat ciang maw? I hoihna hong hang khawng a nungta ding kisa hi ve, i lungkiat ciang. Ahi hang i hoih man hi het lo, Pasian hehpihna hang hi in ah. Aman ah a nuntakna pen manpha nawn lo sa lua ahih man bang gen, hong sisak in. Pasian in sisak baih lo ve. Topa in ah, an ne o, na sep ding tam lo lai ei ci e. Tua an zong bang an ahi tam, vantung mi an hi ding ahi ve. Tua an tawh ni 40, zan 40 khawl loin lam paisak hi. Tuni-in ah lungkiatna i cih pen maw, gik mahmah kha ding hi. I lungkia thei tham hi. Ahi zongin ah Topa min tawh tho ding e. Hih lai-ah Late nambat 42 denin zong gen ta ing in ah, bang hanga ka kha kun a, ka mai khing ding hiam? Topa lametna nei in. Topa lametna nei in, amah ka phat kik nading hi. Topa in ah tua bang lungkiatna lakah ei le ei zong thalak nading om a, mi tawnin zong tha hong pia, lungkiat theihna. Tua bek hi loin hiah Numbers ah, a minam bup uh a lungkia hi ve uh a. Kap gawp kei. Bang hangin kap gawp hiam cih leh, gamciam gam, gamgi a om ahi ve uh tua lai. Tua gam en ding 12 hong sawlna mun uh, tua pana gamciam gam pen a lut nading mun hi ta. A report, sawmte report hoih lo ahih manin Pasian in ah tua mun a panin, kum 40 tawntung vak thapsak ci ni, a kammal pen. Ahi zongin ah tua lungkiatna ah Israel mi buppi in ah, bang dinga ei Egypt ah kik mai lo i hiam? Bang dinga hih gamkeu laka si dinga pai i hiam? Tua zah in ah Mosi tung khawng ah zong khasia hi ve uh a. Tua pen koi pan hong piang? Thuman lohna pan hong piang. Upnot lohna pan hong piang. San Tuipi mu gige, tun zong tua hong behlap pak ni ngei. Na lamdang na muh manin ah Pasian na up ahih leh a hoih lo ci lo hi. A iang na theih ding khat uh, na lamdang miracle na muh manin ah Pasian na up leh, Israel ten kum 40 miracle mu ahi ve. Manna kikhiat den, um lo teitei ahi ve uh. Tua ahih man tua na upna pen miracle omin om kei ta leh ka um ding hi na cihna tak ahi ve thupi. Maw, tua pen upna ahi ve. Tua hi loin ah na lamdang piangin hoi, uphuai ei. Ute naute, cidamsakna ahih kei leh mi puk zihziah cih pen a sia hi masa kei. Ahi hangin ah Pasian ah tua na upna pen pukin pukta kei leh Topa na upna a kizom lingleng pen thupi mahmah hi. Tua Israel-te tung pana i sin dinga i deih hi maw. Ina, misunderstanding sagihna bang om hiam cih leh, Topa Jesu kiangah nungzuite in, Topa aw, Israel-te gam nong piak hun ding hi ta lo hiam ci ei ve. Kumpi na hih leh, nang hong thokik ta na hih leh, tun na gam, Israel gam hong pia ta in. Jesu program pen thei mahmah lo, thei ban lo. Sawltak Paul le Barnabas te kisiat dikdekna a kammal pen deih khopin kinial hi kici ei ve hih munah. Deih khop a kinial in lom khat a paipai lai pen Paul in ah, aman Silas tawh zin in, Barnabas pen in ah John Mark tawh, Marka i cih pen tawh zin in, mission team khat a om pen nih hong pha in, ahi hang a picin dan uh, a picin dan uh khat vei nangawn Paul in ah Barnabas gensia lo ei ve. Lai tua zah khakin kei tawh a kituak thei vet lo Barnabas pen pawlpi tengah na lutsak kei un ci zong om lo. Bek lo. A lamdang mahmah pen John Mark, John Mark pen Barnabas in John Mark tonpih le tonpih loh ding thu ei ve kinialna uh. Paul in tonpih lo ding. Pamphylia kici ah, Sawltakte tangthu a lian 12na, 13na hi a, Pamphylia kici ah hong nusia hi. Tua hangin tonpih lo ding ci. Ahi hang Barnabas in tua a nungtolh, a lau a ciah John Mark pen na na picingsak a, Sawltak Paul a sih ding kuan in ah bang a gelh a, Timothy kiangah, John Mark hong tonpih in, ci hi ve, Mark hong tonpih in. Nidanga a deih loh pen na picingsak ta Barnabas in. Ute naute, a picin ciang bel Sawltak Paul in kisam kik ei ve, nidanga a deih loh pen tun deih kik e. Tua pen Barnabas thupitna zong hi. Tuni-in ah tua banga misunderstanding, kitelkhialhna lakah nungzuite in zong na na tuak uh hi. Peter in ah John tawh kisai, Topa Jesu in Peter kiangah, na khut na khe hong kihen ding a, na ut loh na lamlamah hong kitonpih ding hi. A Lai Siangtho in tua pen a sih ding dan lahna hi, ci. A tua zawh lianah Peter in Topa kiangah, Topa, hih John pen banga ama vai ci e. Topa Jesu in bangin a dawng a, amah pen ama vai hi ci-in na omsak in, nang kei hong zui in ci ei ve man. Topa tuni-in ah i nuntakna ah i zuih toh ding, khat veivei frustration, thakiam huai ei, lungkiat huai ei i cih hun ciang, Mosi le Israel-te Kanaan gam lut dingah lungkiat huai ei cihna na na ngah maw? Tua bek hi lo-in ah gamciam gam lut ding mahmah om lai pen lut lo mawk. Tai tampi, ni tampi hong pai-in tua mun hong tung ta in lut lo mawk. Ute naute, no zong thumanna le thuman lohna kikalah thumang mite in ah tua zawhna gam i cih ding hiam, Khristian picinna gam tua penah kinungta. Ahi hang i thuman loh ciangin ah i lampi sau mahmah ei ve. Thumang lote pen tomcikin hong gen pak leng. Laibu tunai-a ka sim khat, a gelhpa John Revere, REVERE maw, John Revere kici. Aman ah a laibu gelh khat pen ah hih ci a ci ei ve. Pasian a kituahpih, Pasian tawh a kinawk zelte le a kinawk kha lote kikal a kilamdanna a gelhna ah Israel-te in ah na lamdang mu mai, ahi hang a Pasian mu lo ei ve ua. A na lamdang bel mu mai. A meipi mu ei, a mualkang mu ei, ahi hang a Pasian tawh kituak lo ei ve. Tua a kituak lo teng pen Egypt a ciah nuam gige. Egypt mah hong nuam zaw in teci. Khatvei nangawn Moses in Egypt gen kha lo ei ve. Tun zong na nuntakna uh ah leitung khawng a gengen i cihte pen i Pasian tawh i kituah luat loh man na hi ei ve. Topa tawh kinaih leng leitung vai pen gengen ding na om khol lo ahi ve. Tua ahih man hih lai-ah maw, lungkiat theihna a tawpna ah servant test. Pasian in ah makai ding pen sila limla makai ci. En makai cih pen a taktakah uk ding cih tawh kingaihsun mawk e. Ahi hang makai ding ci ei ve, a uk hi lo in ah. Kei pai masa ning ei, ken sem masa ning ei. Ute naute, makaite pen na gim mahmah thei in ah. I upmawh sang mi na na gim mahmah in. En bangmah sem khol loin, hih zong nin si e, a phiat dingten phiat lo hi a cih dan khawngah kiphun ziauziau thei e. Makaihna servant sila lim Topa in deih a, Johan a lian 13na Jesu in, kei Topa nong ci uh hi. Ahi hangin ken no khe kong silsak leh no zong khat le khat khe a kisilsak ding hi uh teh ci maw, sinsak e. Ute naute, tua makaihna pen khesilna i cih ciangin a taktaka Jesu in a example a zat pen a niam penpen ahi ve khe. A mai phiatsak hi le nuam zaw deuh mai thei. I pumpi ah lei tawh a kinaih penpen i khe hi. Tua mun silsak citciat hi. Topa in ah, tuni in ah, tua makaihna ah servant leader, sila lim lai-in Topa in ah eite hong deih a. Marka lian 10na ah Jesu in, kei sila dingin hong pai ka hi. Kei miten kei na sepsak ding, hong sepsak ding hi loin, ken amau na sepsakin ka nuntakna a pia dingin kong pai hi ci maw. Topa pen in ah servant, slave, tua ciang serve, tua kammal zang. I zawhna ah nungzuite, nungzuihna le makaihna kammal khat le nih tawh hong zo ning in ah. Makai hoih i cihte pen a makaih ma-un nungzui hoih na hi khin ahi ve uh. Tua na na ciamteh leucin deih mahmah kei ve. Makai hoih i cihte pen makai za a tun ma-un nungzui hoih na na hi khin uh in ah. Mi makaihna a thuap siamte na na hi uh in ah. Tua hanga leadership kici pen is followership kici ahi ve. Nungzuih siamna a neite makaih hong hih tak uh ciang zong makaih hong siam ahi ve. Tua hi lo a direct khawnga kua hiam buluhna tawh makaihna cih zong om thei le kilawm. Kawlgam vai a i et ciang buluhna tawh kumpi om ahih mah bang buluhna khawng tawh eima makaih ding khawng hanciam thei le kilawm. Ute naute, Jesu danah makai pen sila ding hi. CBC ni a ka sep lai-in ah zingsang lam siau a, a compound sung pen sing tam ahih manin ah, degree 10 banga vot zaw teitei hi a pualam sang. Zingsang lam siau a pai ka hi ve. Theituam sing, T-shirt khat silhin khedap bulin ah pai. Mi khat hong lut in ah, "Good morning," ka cih leh, "Good morning," ci. Ama kiangah, "Kua mu nuam?" ka cih leh, "Secretary te," ci. Secretary cih ciang kei zong pai. Secretary te hong et ciangah aman General Secretary dingah hong mu lo hi phot. General Secretary pen kizem deuh ding sa hi dingin. Ei zingsang lam siau lai. Aman ah, "Aw, Secretary te na muh nop le bel, office pen nai 9 a kihong hi ken," ci. Ka cih zawh leh aman, "Nang hih lai-ah bang sem na hia?" hong ci e. A ka gei uah chowkidar pa ding ahih ciangah, ka chowkidar uh zana, zankhua duty pen. Ken ama kiangah, "Chowkidar te i a boss hing ken," ci. "Chowkidar laka sem hing," a ci kei ve. Lawmpa pen in ah, Tua muna a lian pen ka hih lam thei lo lel ahih cianga zong hong en vet nawn lo ve. Nai 9 cianga hong pai inah ka zumah hong mu in, sorry peuhmah hi, hong ci masa hi. A banga na sorry nang om, ken ci e maw. A hang bel hong telkhial ing a ci nuam e. Ka classmate-te khat, BD ka sinpih khat, amah All India tua Scripture Union ah a lian pen hita, India buppi ah. Kei mu dinga hong pai e. Amah pen ka Guwahati lumdan pen AC cih zong om se lo, sa mahmah, necktie tawh, suit tawh hong pai inah, banga mainul lianpi tawh mainul kawma hong lut e. Sir, Scripture Union pen maw, India bupah kizna kisem inah ko pawlpi in sem le dei ahi ve. Tua hong zawn ahi ve. Ken en hithiat in, na na no i san simsim e. En i lawmpa hih lam tel lua lel ahih cianga, tua tawlkhat zawh cianga ama kiangah ko kammal khat nei ka hi ve ua. Union Biblical Seminary a kah peuhpeuh inah kammal khat hiah Sia Tung Pau in zong thei lai inteh, Putrus Fellow. Putrus Fellow cih pen nang pa cihna zong hi lel, lawm aw cihna zong hi. A yang Greek pau ahih cianga Putrus Fellow ka cih leh a mit hong ngak e. Aman zong kei pen Union Biblical Seminary a kahsa hi cih hong tel, hong tel pah hi ve. Na classmate pa zong thei nawn lo maw ka ci hi ve a kiangah. Tua ciang, aw, cin, a necktie hong sut inah, a coat teng koihkhia inah, nuamtakin tu ta ni hi leh hong ci e. Lawmpa zong thangah a kisa e maw. Tuni inah ka gen nop tak pen, Khristian nuntakna kal khat i suan nading inah tha lak kul a, kal khat i suan pen i upmawh sang inah i na suan behlap kei leh tua lai kikhawl hi. A khawl i kisak leh a tolh na hi nuam mahmah hi. Tua ahih manin Topa hanciamna tawh, Topa Pasian aw, tuni inah Khristian picinna thu ka za hi maw. Khristian picinna thu ka za hi. Nam kua gen hi hang. A yang tua sungah nang kalsuan nading khat beek na na lak om ding a lamen hi hang. Ute naute, tua kei kal khat beek a suan ding inah, Pa Pasian aw, tuni inah pawlpi sunga dingin, ahih kei leh na gam na lei a dingin ah, keima nuntakna makaihna hi ta ve, ahih kei leh nangma zuihna ah, Topa aw, ngakzawhna ah, thalawpna ah, ahih kei leh Topa dingin ah i sep theih khat peuhpeuh ah, Pa Pasian aw, tuni-in ah ki-ap nuam ing a cite, tua la, Hih Ciang Dong cih la pen i sak sunga, hih lai-ah a ta theithei om dingin, a ta thei lote zong na din theihtheihna uh nong din ding uh. Tua i dinna hang pen kal khat beek i suanna hisak ding hi ve. Topa, ka thuzakte uh, Friday nitak pana ka zak uh, Ninga nitak pana ka na zak teng uh ahi zong, zan sun a i zak ahi zong, tuni a i zakte tungtawnin ah ka Khristian nuntakna kei zong a gahpha hi nuam ing ei. A luangkhia, tui bangin a luangkhia hi nuam ing ei. Nangma dingin mi manpha khat hi nuam ing ei. Ka khangno hun sung manpha takin zang nuam ing ei. Ka nuntak sung, ute naute, ka nuntak sung ki-apna khat, kei khaithak pawi-ah, ka tangval no lai-ah khaithak pawi-ah Topa hong piak ding khat zong nei keng ei. A hiang ni khat ni ciangin, ta ka neih ciangin, tun, tu-in kum 22 ka hi tam maw, 21 ka hi tam maw? Topa, ka khaithak pen ni khat ni ciang zi ka neih ciang, ta ka neih ciang hong ap ta ngei ci. Tua bangin Topa in hong phutna bangbang a apna nei leng ut hi ve. Maw, tua hileh Columbus ah ZCC biakinn ah a kikhawm mawkmawk hi nawn lo dingin Pasian gam a dinga kizang hi ding maw? Pasian a dinga mi manphate kikholhkhopna a teng kha hi ding hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah tua la, hih pen i koihkhiat theih dan a om tam maw? Den ciang i labute en nuam ding i ciang, worship team tenah nong saipih thei uh leh, Topa apna, ki-apna khat nei inah. Tua hih ciang dong cih la ka lungsim ah bang hanga om hiam cih leh, hih ciang dong i cih ciang paina khat kinei maw, mainawtna kinei ei ve. Ute naute, tua la i sak sunginah nomau mahmah ki-apna, nong na kilah nop, kei ka ki-apna la hi, ahih kei leh nong thugenna panin ki-apna ding ka lungtangah hong phut hi na cihna zahzah in a mailamah a ta thei zahzah pai ni maw.